Сәләм, дуҫтар, хәлдәр нисек? Минеке яҡшы, сөнки минең бөгөн тыуған көнөм, кәйефтәр шәп. Ә беҙ инде бөгөн Учалыла, Учалылар һеҙҙе көтәбеҙ, барығыҙҙы ла киске сәғәт 7-лә филармонияла. Бәләкәс кенә бәпесте һатып алырға. Бәләкәс кенә бәпесте һатып алырға. Давай, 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 давай. Ваҡыт көнө юҡ шаярырға. Олатай. Сәләм, дуҫтар! Бөгөн минең тыуған көн. 11 апрель. 32. Ура!